bilo tko ko ima web stranicu morao bi imati analitiku, pa makar onu osnovnu analitiku postavljenu na stranici. To je. Onda nekima je dovoljno da se podesi analitika malo bolje. Znači da se definiraju konverzije, da se definiraju nekakvi osnovni izvještaji, ne znam, da se povežu, ne znam, Etsy analitika i tako dalje, kreiraju neke osnovne remarketing liste. To je za one koji žele barem malo ulagati u svoj marketing. Znači oni koji ne žele promovirati recimo svoj website, nego samo im je bitno da imaju website, barem bi trebali znati koliko taj website uopće donosi posjetitelja i šta ljudi gledaju na tom njihovom websiteu. Ako se želi imalo novaca uložiti u Google oglašavanje, a to imalo znači više od 1000 kuna mjesečno, mislim da treba angažirati nekog analitičara koji će posložiti analitiku kako spada. Mislim, ja obično kažem da analitiku treba planirati puno prije. To si me i pitao na početku, zašto ne na kraju svega. Dakle, ljudi misle da je analitika samo staviš onaj komad koda i ništa više ne diraš. Ja obično kažem ljudima da analitiku treba planirati u trenutku kada kod izrade weba prelazimo sa wireframe-a na dizajn. Kad smo nacrtali šta će otprilike sve biti na sajtu i sad dizajner je krenuo to lijepiti, staviti u lijepe boje, razmišljati o tome, o user experience-u, znači što će korisnik sve klikati na koje načine. U tom trenutku treba planirati analitiku, jer ja kad planiram nekakvu analitiku, ja napravim plan implementacije i plan mjerenja. Znači jedno je podešavanje Analyticsa u nekakvom sučelju samog Analyticsa, a drugo je implementacija za developere. Znači dam developerima šta bi oni trebali eventualno napraviti na web sajtu da to bude nešto kvalitetnije. I to budu upute od 2-3 stranice pa do 20-30 stranica, ovisno o složenosti nekakvog web sajta. Jer kad ja to na početku dam developerima, onda njima je to puno lakše napraviti nego na samom kraju. I puno jeftinije je napraviti takve promjene nego na samom kraju. Čak na početku praktički ne košta ništa. Svejedno im je ne hoće ići lijevo ili desno na jedno mjesto. Tako da. Te stvari ste trebaju napraviti na početku kako bi kvaliteta podataka u analitici bila bolja. Ne samo osnovno, nego kako bi kvaliteta podataka u analitici bila bolja. Sad, ako neko ima ozbiljnije budžete i ako ostvaruje nekakav ozbiljan promet na tom web sajtu, pa čak i ako nema web shop, znači nije da je web trgovina, nego i posredno ostvaruje nekakve novce na svom web sajtu, taj bi trebao analitičara barem imati tu negdje u pripremi, svako malo u kontaktu, kako bi taj analitičar mogao barem jedanput mjesečno dati nekakav svojih par rečenica komentara na ono što se dešava na sajtu. Najgore što se meni dešava je da me neko kontaktira nakon par mjeseci i kaže joj daj vidi, imamo sad situaciju, imamo neke ove rezultate, daj nam objasni zašto su rezultati takvi i takvi. Ok, mogu donekle možda objasniti, ali kao što sam ispomenuo prije, nemam pojma što se dešavalo u njegovoj industriji zadnjih 6 mjeseci, nemam pojma što su sve točno radili na sajtu u zadnjih 6 mjeseci, a kad pitaš klijenta šta ste radili na sajtu, ništa. Ništa nismo radili. Ljude je često i sram priznat šta su radili i strah u stvari priznat šta su radili ili ne misle da neke stvari koje su se radile na sajtu mogu utjecati zapravo u konačnici na uspješnost nečega. Tako da, ne znam koliko je dovoljno mali, ali kao što sam rekao, možda ispod 1000 kuna mjesečno na oglašavanje je samo dovoljno da se osnovne stvari postave kako treba. A ako nema nikakve monetizacije na sajtu, ako je samo običan sajt, onda dobro. Ajde, može biti onaj osnovni analytics postavljen na sajtu. Da, super mi je tvoje objašnjenje u stvari kako si po nekakvim levelima to objasni, znaš, od onog najmanjeg pa prema nekakvim složenim stvarima. Ukoliko vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na moj YouTube kanal kako bi dobivali informacije o svim budućim epizodama koje ću objavljivati.